Tuhanku, penguasaku, penghuluku, aku tidak meminta untuk diriku. Sesungguhnya aku meminta untuk umatku darimu. Ya ikhwan, pernahkah terbayang olehmu seorang lelaki mulia yang hidup di tengah kematian demi kematian orang yang dicintainya? Ia lalu diasingkan kaumnya, terusir dari tanah airnya. Ia dihina, disakiti, tapi tinggi tangannya terangkat memohon, "Ya Allah, jika mereka tidak menerima dakwah, jadikanlah anak keturunan mereka kelak menjadi orang-orang yang menyembahmu." Pernahkah terbayang olehmu seorang lelaki mulia yang harus menggantungkan baju di perutnya demi menahan lapar? Ia akan makan di lantai layaknya seorang budak, padahal raja-raja dan para kaisar memandang penuh iri pada kekokohan masyarakat dan kesetiaan pengikutnya. Iya, lelaki mulia itu Muhammad bin Abdullah, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ya ikhwan, pernah suatu ketika beliau Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Setiap nabi memiliki satu doa yang tidak akan tertolak, dan aku menyimpannya untuk umatku di padang mahsyar nanti." Betapa ia begitu mencintai umatnya, betapa ia begitu mencintai kita. Bahkan saat sedang menahan dahsyatnya sakaratul maut, yang ia khawatirkan hanyalah umatnya. Disebutkan dalam sebuah hadis dari Abbas radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Orang yang pertama kali dibangkitkan dari kubur di hari kiamat nanti adalah Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Jibril akan datang padanya dengan membawa buraq. Israfil datang membawa bendera dan mahkota. Israel datang dengan membawa pakaian-pakaian surga. Israfil lalu bersuara, 'Wahai roh yang baik, kembalilah ke tubuh yang baik.' Maka kubur terbelah menjadi dua. Pada seruan yang kedua pula, kubur mulai terbongkar. Pada seruan yang ketiga, ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berdiri, beliau membuang tanah di atas kepala dan janggutnya. Beliau melihat kanan dan kiri, didapati tiada lagi bangunan. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menangis sehingga mengalir air matanya ke pipi. Beliau Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Kekasihku Jibril, gembirakanlah aku." Jibril lalu berkata, "Lihatlah apa yang ada di hadapanmu." Rasulullah bersabda, "Bukan seperti itu pertanyaanku." Jibril lalu kembali berkata, "Adakah kau tidak melihat bendera kepujian yang terpasang di atasnya?" Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Bukan itu maksud pertanyaanku. Aku bertanya kepadamu akan umatku, di mana perjanjian mereka? Niscaya akan kuatlah pertolongan pada hari ini. Aku akan mensyafaatkan umatku." Jibril lalu menyeru, "Wahai sekalian makhluk, datanglah kamu semua ke tempat penghimpunan yang telah disediakan oleh Allah Ta'ala." Umat-umat datang dalam keadaan satu-satu kumpulan. Setiap kali Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam berjumpa satu umat, beliau Shallallahu Alaihi Wasallam akan bertanya, "Di mana umatku?" Jibril berkata, "Wahai Muhammad, umatmu adalah umat yang terakhir." Apabila Nabi Isa alaihissalam datang, Jibril menyeru, "Tempatmu." Maka Nabi Isa dan Jibril menangis.
Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam berkata, "Mengapa kamu berdua menangis?" Jibril lalu berkata, "Bagaimana keadaan umatmu Muhammad?" Nabi Muhammad kembali bertanya, "Di mana umatku?" Jibril berkata, "Mereka semua telah datang. Mereka berjalan lambat dan perlahan." Saat mendengar cerita demikian, Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam menangis lalu bertanya, "Wahai Jibril, bagaimana keadaan umatku yang berbuat dosa?" Jibril lalu menjawab, "Lihatlah mereka, wahai Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam." Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam bertemu umatnya yang berdosa. Mereka menangis serta memikul beban di atas belakang mereka sambil menyeru, "Wahai Muhammad." Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Wahai umatku." Mereka berkumpul di sisinya sambil menangis. Allah Ta'ala berfirman, di dalam keadaan Dia amat mengetahui sesuatu yang tersembunyi, di mana umat Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Jibril berkata, "Mereka adalah sebaik-baik umat." Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wahai Jibril, katakanlah kepada kekasihku Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam bahwa umatnya akan datang ditayangkan di hadapanku." Jibril kembali dalam keadaan menangis lalu berkata, "Wahai Muhammad, umatmu telah datang untuk ditayangkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala." Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam berpaling ke arah umatnya lalu berkata, "Sesungguhnya kamu telah dipanggil untuk dihadapkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala." Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Hari ini kami akan membalas setiap jiwa dengan apa yang telah mereka usahakan. Hari ini aku akan memuliakan sesiapa yang mentaatiku, dan aku akan mengazab sesiapa yang durhaka terhadapku." Suara jeritan dan tangisan semakin kuat. Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam menyeru, "Tuhanku, penguasaku, penghuluku, aku tidak meminta untuk diriku. Sesungguhnya aku meminta untuk umatku darimu." Ketika itu juga neraka jahanam berseru, "Siapakah yang memberi syafaat pada umatnya?" Neraka pun berseru, "Wahai Tuhanku, penguasaku, penghuluku, selamatkanlah Muhammad dan umatnya dari siksa. Selamatkan mereka dari kepanasanku, bara apiku, penyiksaanku dan azabku. Sesungguhnya mereka adalah umat yang lemah. Mereka tidak akan sabar dengan penyiksaan." Nabi Muhammad lebih-lebih lagi sedih. Air matanya telah hilang dan kering dari pipinya. Sekali Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sujud di hadapan arsy Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan sekali lagi beliau rukuk untuk memberi syafaat bagi umatnya. Para nabi melihat keluh kesah dan tangisannya. Mereka berkata, "Maha suci Allah, hamba yang paling dimuliakan Allah ini begitu mengambil berat keadaan umatnya." Ya ikhwan, suatu ketika Fatimah bertanya, "Di mana kelak aku hendak mendapatimu di hari kiamat, wahai ayahku?" Rasulullah kemudian menjawab, "Kamu akan menjumpaiku di sebuah telaga ketika aku sedang memberi minum umatku." Tatkala Nabi Muhammad sedang mencari mimbar Rasulullah untuk mendapat syafaat pada hari kiamat, Maryam, Aisyah, Khadijah, dan Fatimah sedang duduk. Ketika Maryam melihat umat Nabi Muhammad, dia berkata, "Ini umat Nabi Muhammad, mereka telah sesat dari Nabi mereka." Rasulullah mendengar perkataan Maryam semakin sedih. Nabi Adam berkata kepada Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, "Ini umatmu, wahai Muhammad. Mereka berkeliling mencarimu untuk meminta syafaat."
Nabi Muhammad menjerit dari atas mimbar lalu bersabda, "Marilah kepadaku wahai umatku, wahai siapa yang beriman dan tidak melihatku. Aku tidak pernah lari dari kamu, melainkan aku senantiasa memohon kepada Allah untukmu." Umat Nabi Muhammad berkumpul di sisinya. Ketika di atas Syirat, Nabi Muhammad bersabda kepada malaikat Malik, "Wahai Malik, dengan kebenaran Allah Ta'ala ke atasmu, palingkanlah wajahmu dari umatku sehingga mereka dapat melintas. Jika tidak, hati mereka akan gemetar apabila melihatmu." Nabi Muhammad berhenti di atas Syirat. Setiap kali ia melihat ada umatnya yang bergayut dan hampir terjatuh, beliau akan menarik tangannya dan membangunkannya kembali. Beliau bersabda, "Tuhan, selamatkanlah mereka, selamatkanlah mereka." Ya ikhwan, betapa cintanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kepada kita semua. Masya Allah. Ya ikhwan, mudah-mudahan kisah ini semakin menambah keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.